קודם כן שחרית שבת נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש וואס טייטש? איך זאג איך זאג נקדישך איך וויל מקדש זיין פונקט ווי די מלאכים יא? כנועם שיח סוד צרפי קודש פלוצלינג ביי קיסר זאגט ער קיסר יתנך השם אלקינו מלאכים המונים מעלה ומלכות אלוקים צמתו יחד כולם קדושה ביסט געווארן גלייך מיט א מלאך ביי שחרית זיך געבעטן נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש פלוצלינג ביי קיסר ביסט געווארן יחד מלאכים המונים מעלה ומלכות אלוקים צמתו יחד וואס איז דער תירוץ? כאן קודם קריאת התורה כאן לאחר קריאת התורה האסט געלערנט תורה ביסטו גלייך מיט א מלאך נאך דאס איז פאר א בלאט גמרא און דאס איז נאך א בלאט גמרא יא ס'איז נישט דער זעלבער בחור פאר א בלאט גמרא נאך א בלאט גמרא זאגט אמאל זאג רבי שלומ'קע זוויהלער, ער האט דאך נישט געקענט הערן א מילה גנאי אויף א אידן, יא? און ער האט אליין געזאגט אמאל פאר רבי שלומ'קע פאר רבי אלי' ראטה, אז ס'קומען דא אריין אינגעלייט דורכן טאג און זיי זעען אויס ווי בהמות ווייל זיי האלטן פאר א בלאט גמרא, רבי שלומ'קע זוויהלער א ווארט, זאגט זיי זעען אויס ווי בהמות ווייל זיי פאר א בלאט גמרא. כ'האב נישט געמיינט דערפאר, כ'האב געמיינט נאר צו זאגן ווי די מענטש ווערט א מענטש נאך א בלאט גמרא, שטייט דאך די וואך בריאת הבהמה שפעטער בריאת האדם, וירא אלקים כי טוב, און יעצט נעמט מען א גמרא. הא? אוי די וועזעל מח האט שוין געפריווט אננעמען עפענען א גמרא, ס'גייט נישט. וועזעל מ. ער זאגט רבי חיים שמואלעוויץ אזא זיס ווארט, ער זאגט די גמרא זאגט, ווער ס'געדענקט, הדבר ציוה לאלף דור, וואס דרש'נט די גמרא? תתקע"ד דורות, 974 דורות פאר מתן תורה, פאר בריאת העולם איז שוין געווען די תורה, דער משה האט שוין געמאכט די תורה 974 דורות, איך ווייס די לשון, בונה עולמות ומחריבן, 974 דורות, בונה עולמות ומחריבן, למדש לשון וקוינטון, בונה עולמות ומחריבן, יעצט וויפיל איז דאס? 974, וויפיל פעלט צו טויזנט? נו? 26. פון אדם ביז נח צען, פון נח ביז אברהם 20, אברהם אבינו יצחק אבינו יעקב אבינו לוי יוכבד משה רבינו, 26. דאס איז דבר ציוה לאלף דור, דאס איז א גמרא, יא? דא אין חגיגה דאך דער מדרש, דבר ציוה לאלף דור. האט ער געזאגט א זיס ווארט ר' חיים שמואלעוויץ, פארוואס דערציילט עס די גמרא? 974 דורות די אייבישטער בונה עולמות ומחריבן, די תורה איז שוין געווען און בונה עולמות ומחריבן, וואס דערציילט עס די גמרא, און פארוואס האט עס טאקע די אייבישטער געמאכט דאך את בונה עולמות ומחריבן, וואס איז די ענין? האט ער געוואלט ווייל אזוי גייט זיך אן די שפראך, מען זאגט א בחור רבי עס הייבט זיך אן די זמן, קום לאמיר זיך נעמען א נייע זמן, איך ווייס ר' מיילעך האט געהערט דיין שמועס שוין יענעם זמן, ס'איז בסדר, נישט געגאנגען, ס'גייט נישט, אפשר פריווסטו נאכאמאל, כ'האב שוין געפריווט דריי מאל. אפשר נאכאמאל? איך האב שוין געפריווט טויזנט מאל! זאגט ער, די אייבערשטער זאגט איך האב אויך געפריווט כביכול טויזנט מאל בונה עולמות ומחריבן, כאילו כביכול זאגט איך האב אויך געפריווט טויזנט מאל ס'איז נישט געגאנגען, הייב אן יעצט מתן תורה. ער זאגט דער בחור זאגט דאך שטענדיג איך האב שוין, ר' חיים שלמה זאגט דער בחור זאגט איך האב טויזנט מאל שוין געפריווט ס'איז נישט געגאנגען, טויזנט מאל, כביכול זאגט איך האב אויך, וועגן דעם האט די אייבערשטער געגעבן מתן תורה נאך טויזנט דורות, כאילו טויזנט מאל בונה עולמות ומחריבן, גיי פריוו יעצט. דער בחור האט שוין באלד טרעפן, ער האלט שוין טויזנט און צוויי, יא? דאס איז די גאנצע תכונת היסוד פון א אידן, ער ווארט די אייבערשטער זיי זיך מחדש בראשית הייב אן הזמן, הייב אן הזמן, יחד, ווערט גלייך מיט א מלאך, ביי שחרית כן היה, און געדענק אז ביי מוסף איז שוין א מלאך, האסט געהאלטן נאכן ליינען. מורא'דיג. זאגט רבי שלמה זלמן אויערבאך, ער ברענגט א ווארט, ס'איז נישט זיין ווארט, ער ברענגט עס עפעס א ספר, איך געדענק נישט, אבער ער קאכט אין דעם ווארט, ער זאגט ווען ער האלט ווען בחורים זאלן ווילן וויסן פון דעם ווארט, וואלט נישט געווען קיין נפילות ביי בחורים, איך זאג אבער אינגעלייט אויך נישט, אבער ער פארשטייט אז עס איז טאקע א גאר א שטארקע חיזוק ווארט, גאר א שארפע ווארט, און ער ברענגט עס אין עפעס א ספר, איך געדענק נישט, ער זאגט די גמרא, אלע געדענקען די גמרא, וואס דרש'נט די גמרא מה יפו פעמיך בנעלים, וואס דרש'נט די גמרא? דרש רבא, די גמרא אין סוכה, אין סוף לולב ערבה, מה יפו פעמיך בנעלים מה יפו פעמותיהן של עולי רגלים, ווי שיין איז די פיס טריט פון די עולי רגלים בשעה שעלו לרגל. פרעגט ער, אלץ פיין און וואויל, אבער וואס טוט דא בנעלים די שיך, וואס די שיך איז אויך געווען שיינע שיך, רבי'שע שיך געווען? די קשיא פרעגט שוין די מדרש. די מדרש פרעגט עס, די מדרש פרעגט עס זייער שארף דעם שאלה, די מדרש פרעגט אפילו אצל הדיוט, וואו איז אריינגעקומען דא די שיך? ווי קומט אריין די שיך? ביים זיין שלא ידעו רבנים. וואס ער לייגט גוט קאפ דעם ווארט. לייגט גוט קאפ. זאגט ער די מעשה איז אזוי, אונז האבן געליינט חול המועד אין תורה, שטייט אין פרשת משפטים ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני ה' אלקיך, די תורה זאגט דיר צו ווען דו גייסט ארויף עולה רגל זיין, האב נישט מורא קען ער דיר גארנישט צונעמען, לא יחמוד איש את ארצך, זאגט ער דו מיינסט די תורה זאגט עס סתם צו? ס'איז נישט סתם, ווייל אמאל נישט געווען קיין טירן נישט געווען קיין שלעסער, און א מענטש האט איבערלאזט אין שטוב קיען, ציגן, הינער, אייער, איז ער זיכער ער קומט אהיים טרעפט גארנישט, ס'איז אפן. פאר דערפאר זאגט די תורה צו האסט נישט וואס מורא צו האבן, ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות. זאגט ער, שטעל דיר פאר ווי ס'האט אויסגעקוקט, א מענטש האט זיך דערווייטערט א קילאמעטער פון שטוב, ער געגאנגען עולה רגל זיין, די הארץ האט אים אנגעהויבן צו קלאפן, ווער ווייסט וואס מ'האט באגנב'עט דארטן, כ'האב זיך אנגעהאפעט א גאנצע זומער, דו ווייסט וואס האט מיר. אבער מען שטעלט זיך מחזק און טאר נישט אזוי טראכטן, די אפיקורס, די תורה צוריק געזאגט ולא יחמוד איש את ארצך, טאר נישט אזוי טראכטן, אמונה. גייט אריבער נאך א קילאמעטער, א מענטש איז א מענטש, דער לב טיפש איז נישט חצר ביתר. וואס וועט זיין אויב דאך שטארבן פון הונגער דעם ווינטער? מ'טאר נישט אזוי טראכטן, תירוץ איז גלייך נישט דא. דו האטסט דאך נאך א קילאמעטער די יצר הרע ארבעט זיינס, און אזוי יעדן קילאמעטער ער דייגעט ער האט זיך מחזק, ער איז מחזק, מ'טאר נישט טראכטן יא, אזוי די גאנצע וועג איז געווען נפילות מיט חיזוקים מיט עליות, אזוי רופט מען עס א דרך שכולו תיקונים, עליות ירידות נפילות חיזוקים. דאס איז געווען די גאנצע וועג ביזן מקום המקדש מיט די שיך. מען קומט אן אין משנה זאגט ער לא יכנס להר הבית ווען מען גייט אריין אין בית המקדש טאר מען נישט דארף אויסטון די שיך. דארטן יעדע איד יראה כל זכירך את פני האדון השם. ווער האט געטראכט אין בית המקדש ווען קיען ציגן אין הר זאגט יעדע איד איז געווען אין בית המקדש געווען פונקט אין גן עדן העליון. ער האט זיך געזען מיט די שכינה הקדושה אליין. יעדע איינער איז געווען דארטן אויפן העכסטן גרעסטן יעדע איד איז געווען התפשטות הגשמיות. יעדע איד האט נישט געטראכט פון קיין מיליאנען דעמאלטס, ער איז געווען אויפן העכסטן מצב. זאגט ער, פרעג יעדע חשוב'ע בחור, פרעג יעדע, ווען מיינסטו ביסטו געווען מער באוויליגט ביים אייבערשטן, מרוצה ביים אייבערשטן, ווען ביסט געווען די גאנצע וועג מיט די שיך און געפאלן און מחזק געווען, מחזק געווען, געפאלן און געפאלן און מחזק געווען, צו ביסט געווען אן די שיך, אוי טראכט נישט אין גשמיות, וואס וועט יעדער בחור זאגן, אוודאי ווען איך בין געווען אן די שיך בין איך געווען מער לרצון. טא אבער וואס זאל איך טון אז די פסוק זאגט פארקערט, מה יפה פעמיך בנעלים, די וועג מיט די שיך, האסט געטראסקעט און געפאלן, האסט זיך מחזק געווען, האסט זיך נישט נאכגעלאזן, נאר מיט דעם איז זיך דער אייבערשטער משתעשע מיטן בחור. ער שרייבט מסיים, די ווארט נישט זיינער, ער ברענגט די ווארט אבער ער מסיים, ער איז זיכער אז ווען בחורים זאלן וויסן די ווארט וואלט נישט געווען קיין נפילות די אלע פראבלעמען וואס איז דא היינט מיט בחורים. בנעלים, וואס געשעט? די בחור וויל דאך זיין גוט, ער האט שוין חיזוק, און ער ווערט שוין צומארגנס ווערט ער שוין חוזק, און ער ווערט שוין מה יפה פעמיך בנעלים, רבונו של עולם ווארט מיט די שיך די וועג אויף ביסט דאך דא נאר אויף מלחמה, העי תדע ביסט נישט קיין ספר תורה ביסט אראפגעפאלן, די מעשה די ספר תורה די ספר תורה ביסט נישט אראפגעפאלן קיין ספר תורה, בנעלים שטארק זיך. יא. מיט דעם אלעם וויסן די ברענגט עס די אורח לחיים אלע ברענגען די די תולדות ברענגט עס אויך אין פרשת עקב באקאנטע תולדות ווי א מענטש זאל וויסן דער נעשה אדם איז געווען ס'איז נישט סתם ראש ברא מעליונים ותחתונים זענען זיי מסביר ווייל דער מענטש דרייט די עולמות עליונים דאס איז דא די געדאנק. דער מענטש מיט זיינע מעשים, ער ווייסט נישט, ווי זאגט דער סדר היום, אפילו ביסט א קליינער מענטשעלע, אבער זאלסט וויסן, דו מאכסט די כתבים וואס מלאכים קענען נישט מאכן, דו מיט דיינע, איז טייטשט דאס דארטן דער אור החיים, כדור תהפוכות המה, דער מענטש דרייט עולמות, ווארום להם הם האבן, די פראבלעם איז אז דער מענטש ווייסט נישט, ער גלייבט נישט וואס ער קען, ער ווייסט נישט וואס ער, וואסערע כוחות ער האט אין זיך, אז ער מיט זיינע מעשים דרייט ארום עולמות עליונים. דער מענטש ווייסט אז דו מיט דיין, דו זאגסט עומש רבו, און דעמאלטס צורייסט מען גזר דין אין אויבן. דו כאפסט וואס דו טוסט? דו ביסט מנענע נענועים, דו מאכסט נענועים עולמות, מנענע כוחו של קטיגור, דו זאגסט עומש רבו, דו זאגסט קדושה, ווי ברענגט די טור אין קכ"ה? משנה ברורה ברענגט עס אויך אראפ, דעם טור, פון ספר החלות, אז בשעה וואס מען זאגט קדוש קדוש, דער רבונו של עולם האלט אן דעם כסא הכבוד, דעם מנשקא כאין איש קורא, נו. אם תגידי ותאמר לבני ברענגט די טור, אם תגידי ותאמר לבני מה אני עושה בשעה שהם אומרים קדוש קדוש, אני מנשק בכיסא כבודי בכיסא כי אין לי הנאה וקורת רוח כאותה שעה, אונז מאכט מען די גרעסטע הנאה וקורת רוח כאותה שעה ווען א איד שרייט קדוש קדוש, ולמדו אותם שעיניהם נשואות לעיני ווען ער פארשטייט דאך אין הלכה זאל אויפהייבן די אויגן, עיניהם נשואות בעיני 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 עיניהם בעיני בעיני בעיניהם כי אין לי הנאה וקורת רוח כאותה שעה, בשעה שמקדישים אותם זאגן קדוש קדוש. דו ווייסט ווען דו זאגסט אים משרבא, דו זאגסט קדוש, ווען דו מאכסט אויף א בלאט גמרא, ווען דו, ווען דו, זאלסט פארשטיין וואס דו מאכסט דא. ובנים לאומם, כדור תהפיכות הם, זאגט ער, דו דרייסט דא וועלטן, אויבן, ובנים לאימים בם, די פראבלעם איז אז ער, אז ער גלייבט נישט אין דעם, ער ווייסט נישט וואס ער טוט, ער ווייסט נישט וואס ער טוט דא. די תולדות איז פייער אין דעם פרשת עקב, אז דאס איז גורם פאר די מענטשן, אפשר פארליינען זיין לשון, ער זאגט דא, כמו ששמעתי, ס'איז לשון פון תולדות, אין פרשת עקב, כמו ששמעתי ממורי, האט געהערט פון בעל שם הקדוש, שרוב ענוותנותו של אדם, ווייל ער ווייסט נישט וואס ער טוט אויבן, דאס איז גורם שנתרחק מעבודת השם יתברך, ווייל שמצד שפלותו אינו מאמין כי האדם גורם על ידי תפילתו ותורתו שפע אל כל העולמות, וגם המלאכים נזעונין על ידי תורתו ותפילתו, זאגט ער ווייל שאילו היה מאמין זה כמה היה עובד השם בשמחה ויראה מרוב כל, היה נזהר בכל אות ותנועה ומילה לעומק דקיות.